one, gun, fire! Tei, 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 number two, gun, fire! Tei, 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 number one, gun, fire! Tei, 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 number two, gun, fire! Tei, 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 tei. Kole pē ke u fakatapu pē ngaahi tala fakatapu kotoa pē pō ʻaho, kae ʻumaʻā ha faingamālie ke tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. ʻI he fakamafola hangatonu ko eni, ʻoku tau kau fakataha atu he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e fakaʻilongaʻi ko e ʻaho eni ʻoku fakahoko ai ʻa hono tāpuni fakalotofale ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Ko e ʻaho Tuʻapulelulu eni, ko e ʻaho hono 2 Mē ʻo e 2024. Pea ʻoku fakahoko atu ai pē ia mei he Fale Alea Tonga, mei loto Nukuʻalofa, mei Tofoa, ʻa e ouau ko ia ʻoku fakahoko. ʻOku laolao lelei ʻa natula pea ʻoku langimālie ʻa e ʻaho ni. Ko e ʻaho lahi ia, ko e ʻaho ia ʻoku fakaʻilongaʻi ʻi he anga ʻetau fononga, ʻi he konga mahuʻinga, pea ko e kupu mahuʻinga foki ia ʻe tataki e fonua, ka ko e Fale Alea ʻo Tonga. Fononga mai e ngaahi femeʻaʻaki e Fale Alea ʻo Tonga, e ngaahi uike ko eni kuo tau sītuʻa pē ai, naʻe toloi mai ʻa e Fale Alea. Kae toki fanongonongo, pea ko eni kuo fakahoko ia ʻi he ʻaho ni ʻa hono tāpuni fakalotofale ko ia ʻo e toʻu Fale Alea ko ia ʻo e 2023. ʻA ia ko ʻetau fakafuofua eni ko ha kiʻi lau ʻaho pē pe ko ha uike ʻe toe huufi foki ʻa e toʻu Fale Alea ʻo e 2024. Koeʻuhi foki he kuo ʻunu e taimi ki he hokohoko mai e ngaahi kaveinga mahuʻinga hangē ko ia ko e tuʻu ʻa e patiseti ʻa e puleʻanga mo e paʻanga ngāue ʻa e puleʻanga ki he taʻu ngāue ka hoko mai ʻe kamata pē foki ia ʻi he māhina ko Siulai. Kae kehe, ko e lolotonga ni ʻoku lolotonga fakahoko ʻa e fakanofonofo ʻo e houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, pehē foki kia kinautolu kuo fakaafeʻi ke nau kau fakataha ʻi he ouau ko eni ʻoku fakahoko atu ʻi he houa ni. Tau fakamafola hangatonu ko eni, fou atu ʻi he letiō 87.5 FM, pehē foki ʻetau Facebook live stream ko ia ʻa e Broadcom 87.5 Broadcasting, ʻi he houa ko eni. Hangē ko ia kuo fokotuʻutuʻu ʻi he ʻasenita ʻo e Fale Alea ʻo e ouau ʻo e houa ni. Ko e fakanofonofo eni ʻoku lolotonga fakahoko, pea kuo meʻa heni ʻa e konga lahi ʻo e houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, e houʻeiki e kau minisitā e Kapineti. Pea ko e polokalama foki ko e taimi ni, ko e meʻa mai e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Honourable Huʻakavameiliku. Ko hono taimi eni ʻoku meʻa mai ai ki heni, ki Fale Alea, pea ka hili ia, ʻe toki meʻa mai leva ʻa e Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua, pea ka hili ia, ʻe toki tatali leva ki he houʻeiki mēmipa, houʻeiki nōpele ko ia ʻe toko tolu, te nau hanga ko ia ʻo fakahoko atu ʻa e tō folofola tāpuni ko ia ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. ʻA ia ko e houʻeiki nōpele, ko Lord Tagiʻovao-Nukunuka, ko Lord Veʻehala, pea mo Lord Niukapu. Ko nautolu ia ʻoku fakafofonga ki hono fakahoko atu ʻo e folofola tāpuni ko ia ʻo e Fale Alea ʻo Tonga ki he 2023. ʻA ia ko e fakahokohoko ko eni ʻo e polokalama, ko e ʻEiki Palēmia eni kuo meʻa heni. Ngaahi mōmeniti mei heni ʻe meʻa mai e ʻEiki Sea Fale Alea. Pea mei ai leva ke meʻa mai pea mo e kau nōpele ko ia te nau fai e pōpoaki. Pea toki fakakakato ai leva ʻa e ʻasenita, ʻa ia ko e meʻa fakamālō ʻe toki fakahoko pē ia ʻe he Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai, ʻoku ʻosi tokolahi eni e meʻa ʻa e houʻeiki mēmipa e Kapineti. ʻA ia ko e kau ʻEiki Minisitā ia e ngaahi potungāue ʻoku ʻi heni, mei he Tokoni Palēmia, pehē foki ki he houʻeiki Minisitā Tokoni Palēmia, Saami Kuita Vaipulu. ʻA e Minisitā ko ia ʻo e foʻou ʻi he ngaahi potungāue kuo tataki mai ʻaki e fonua. MEIDECC ko Fekitau Toikamanu, pehē foki he ʻEiki Minisitā ʻo e MIA, ʻEiki Nōpele Vaea, pea mo e houʻeiki ʻo e kau minisitā ko ia Kapineti ʻoku nau ʻi heni. Kau fakafofonga ko ia he tēpile houʻeiki nōpele, taki atu ai foki ʻa e ʻEiki Nōpele Tuʻivakano, pehē foki ki he kau nōpele ʻoku nau ʻosi meʻa heni, pehē foki he kau fakafofonga ko ia ʻo e kakai ʻoku nau ʻosi meʻa pē heni, ke fakakakato ai ʻa e fakanofonofo pea mo e hoko atu e polokalama ʻo e ʻasenita ko ia ʻoku tau fononga mo ia. ʻOku ʻi heni foki pea mo e kau fakaafe hangē naʻa ku lave ki ai. Ko e kau fakafofonga e ngaahi fonua muli ʻoku tau fengāueʻaki heni, pehē foki ki he kau taki lotu mei he ngaahi fungavaka ʻo e lotu. Ko Fatonga ʻe kuo meʻa mai ʻa e ʻEiki Tokoni Sea ʻa e Fale Alea ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Tuihangana. Meʻa heni mo ia, ko e kei fakanofonofo pē ʻa e houʻeiki mēmipa ki he fakatatau ko ia ki he polokalama. ʻEiki Nōpele Pilinisi Kalaniuvalu Nōpele Fotofili. Hangē pē ko ē naʻa ku lave ki ai, ʻa e houʻeiki mēmipa ʻo e Kapineti, ko e kau houʻeiki minisitā, pehē foki e houʻeiki nōpele, pea mo e kau fakafofonga ko ia ʻo e kakai. Nau fakanofonofo heni ko e kau fakaafe ko ia ʻoku tau kau fakataha ʻi heni, ʻi he ngaahi kupu fekauʻaki ko ia ʻo e fonua. Mei he kau taki ngāue, ki he kau taki lotu, ki he kau fakafofonga ʻo e ngaahi fonua muli ʻoku tau fengāueʻaki, ki he kau fakafofonga ʻo e ngaahi kautaha, ngaahi kautaha fakamāmani lahi, ngaahi kautaha fakafeituʻu ʻoku fai e fengāueʻaki pea mo Tonga ki he fakalakalaka ko ia ʻo e anga ʻetau fononga ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui, he tuʻunga fakaʻekonōmika, ko e tuʻunga tafaʻaki ʻo e ako, tafaʻaki ʻo hono tokoniʻi ʻo e ngoue, ko e toutai, ko e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻoku fai hono fai tokonia mei he ngaahi kupu fekauʻaki ko eni. ʻA ia ʻoku nau ʻi heni fakataha pē ke tau kau fakataha ʻi he ouau ʻo e tāpuni fakalotofale ko ia ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. ʻA ia kuo hokohoko mai foki he ngaahi taʻu ko eni kimui ni mai ʻa hono tāpuni fakalotofale, pe ko hono huufi fakalotofale ʻa e Fale Alea ʻo Tonga, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke toe fai ha laka, ko e Fale Alea pē. Ko e meʻa mai pē ʻa e houʻeiki mēmipa ki he Fale Alea, pea fakahoko atu ai ʻa e tō folofola ʻo e huufi, tō folofola ʻo e tāpuni, pea ko ia leva, fai ʻaki ai pē ia, pea talitali ai ki he toʻu Fale Alea hoko, ki he hokohoko atu ʻa e ngaahi kaveinga mahuʻinga ʻoku tokangaekina mei he ngaahi fekau ko eni ʻoku tuku mai ʻi he tō folofola ko eni ʻoku tau fanongo maʻu pē ki ai ʻi he taimi kotoa pē. Kau ai e ngaahi kongokonga lalahi ʻo e tokangaekina e tuʻunga fakaʻekonōmika, tokangaekina e tuʻunga ʻo e ako, ko e moʻui lelei, ʻo aʻu pē foki ki he tuʻunga ʻo hono tokangaekina ʻo e ngaahi fili, ngaahi pole hotau fonua ni kuo hake ʻi he fonua ni, hangē ko ia ko e faitoʻo taʻefakalao, faitoʻo konatapu, pea mo e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻoku fai hano tokangaekina. Ko e fale eni ʻoku aleaʻi ai e ngaahi lao ke tataki ʻaki e fonua. Fale eni ʻoku ʻohake ai ʻa e ngaahi tokanga, pe ko e ngaahi fiemaʻu ʻa e kakai e fonua, ʻo fou mai ia ʻi he ngaahi kupu. Hangē ko e kau fakafofonga, ko e houʻeiki mēmipa ʻo e kau nōpele, pehē foki he houʻeiki mēmipa ʻo e Kapineti, ʻi he fakafou mai ai e ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e fonua ki he tataki ʻaki ʻa e fonua ʻi he ngaahi tapa kotoa pē. ʻA ia ko e tuʻu ia ʻa e polokalama ia ʻi he pongipongi ni kuo fai e lave ki ai. Ko e kei fakahoko pē e fakanofonofo he taimi ni, pea talitali ai ke meʻa mai ʻa e ʻEiki Sea Fale Alea ʻo Tonga, ʻa e momeniti ia mei heni, ʻe meʻa mai e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, pea mei ai leva ko e kau nōpele ko ia te nau fakahoko ʻa e folofola tāpuni ko ia ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. ʻI he houa ni ia, ʻi he Fale Alea ʻo Tonga kuo ʻalu pē taimi ke māʻopoʻopo mai e fakanofonofo. Hangē ko ia ko hono fakaongo atu mei he kau taki ngāue, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ko e kau CEO, ko e kau fakafofonga ngaahi fonua muli, pea pehē foki ki he kau fakafofonga mei he ngaahi siasi ʻoku tau kau fakataha heni, ko e kau taki lotu. ʻA ia ko e kau palesiteni ʻo e ngaahi siasi, ko e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e ngaahi kautaha fakafeituʻu ʻoku tau ʻi heni fakataha pē ʻi he kātoanga ko ia, pe ko e ouau ko ia ʻo e houa ni. Pea ko e konga ia ʻetau kau fakataha ko ia ʻetau polokalama ʻo e houa ni ʻi heni, pea mo e fakamafola hangatonu ko ia ʻoku tau fononga ai. Ngaahi fonua muli ʻoku vāofi ʻaupito ʻetau fengāueʻaki, hangē ko Pilitānia, ko Nuʻusila, ko ʻAositelēlia, pea pehē foki ki Siapani, ko Siaina, ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki ʻoku tau fengāueʻaki vāofi ʻaupito ʻi he ngaahi fakalakalaka kotoa pē ʻoku tau fononga mo ia. Meimei kakato foki kātoa pē heni ʻa e houʻeiki ko ia ʻo e Kapineti. ʻI ai pē ngaahi, naʻe kiʻi toloi mai foki e Fale Alea, ka naʻe fai e ngaahi folau ki he ngaahi fatongia angamaheni pē ʻi tuʻapuleʻanga. ʻA e ʻEiki Palēmia, pehē foki he houʻeiki e Kapineti, pea mo e kau fakafofonga, kau nōpele. Ke nau fefolauʻaki koeʻuhi ko e ngaahi polokalama fakamāmani lahi ke fakafofongaʻi atu ai ʻa Tonga. Mo fakahoko atu ai ha ngaahi kaveinga mahuʻinga ʻe tokoni ki he anga ko ia ʻa ʻetau fononga. Pea ko eni ʻoku ou tui pē ko e tokolahi taha kinautolu kuo nau ʻosi meʻa heni, kuo nau ʻosi foki mai, kuo nau ʻosi meʻa heni ki hono fakahoko ʻo e ouau mahuʻinga ko eni, ka ko hono tāpuni ia ʻo e toʻu Fale Alea ko ia ʻo e 2023, ʻi he houa ni ia. Fakatauange pē ʻoku faingamālie pē, ongo lelei atu pē ʻetau fakamafola, pea aʻutaki lelei atu kapau mou meʻa mai heʻetau peesi Facebook ʻa e Broadcom, FM 87.5 Broadcasting, ʻoku meʻa mai he ʻatā, ʻi loto ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Kei fakahoko pē fakanofonofo ʻe he kau ngāue ko ia ʻa e Fale Alea ʻo Tonga, meimei ko e kau fakafofonga eni mei he ngaahi fonua muli ʻoku tau kau fakataha ʻi heni he lolotonga ni. He anga ko ia ʻo ʻetau fakanofonofo. Ko e ongo kapisi foki ʻo e meʻaʻanga ko eni he fakanofonofo e Fale Alea ʻo Tonga. He anga ko e vakai atu mei he tāmui ko ia ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ko e tafaʻaki toʻomataʻu ʻoku meʻa ai e houʻeiki mēmipa, ʻa ia ko e kau minisitā ia ʻo e Kapineti, pehē foki e ʻEiki Palēmia he tafaʻaki ko ia, mo e kau nōpele, mo e kau fakafofonga e kakai, ʻa ia he tafaʻaki toʻohema leva ʻoku meʻa ai e kau fakaafe. ʻA ia ko e kau taki ngāue, ko e kau taki lotu, ko e kau fakafofonga mei he ngaahi fonua, ʻo e ngaahi fonua muli, pea pehē foki ki he kau fakafofonga ʻo e ngaahi kautaha fakamāmani lahi fakafeituʻu ʻoku tau fengāueʻaki vāofi ʻaupito ʻi he fakalakalaka ko ia ʻo e anga e ngaahi fatongia ʻoku tau hanga ki ai. ʻA ia ko e hokohoko mai pē ʻa e fakanofonofo ia ʻi he lolotonga ni ʻoku tau ʻi ai. Pea tau ʻamanekina pē ha ngaahi fakahinohino ʻe tuku mai ʻi he tō folofola, ʻa ia ʻe fakahoko atu. Koeʻuhi ke tau fakaongo lelei, ke faʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau kiʻi fakaongo fakalelei. Tautautefito ki he houʻeiki mēmipa ko eni he Fale Alea ʻo Tonga. ʻA e ngaahi fiemaʻu tefito ke fai ha ngāue ki he ngaahi kaveinga lalahi ʻoku fai pē hono toka ki ai e finangalo ʻEne ʻAfio pea mo hono mokoi, hono finangalo ki he ngaahi kaveinga mahuʻinga ʻe tataki ʻaki ʻa e fonua. ʻA ia ko ia ko e ngaahi kaveinga mahuʻinga angamaheni pē ʻoku fai ki ai e tokangaekina, ko e lau taʻu eni ʻetau fononga mo ia. Hono tokangaekina e tafaʻaki ko ia, ʻa e fakaʻekonōmika, ko e ako, ko e moʻui lelei e kakai e fonua, ʻo aʻu ai pē foki ki he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e hake mai e ngaahi fakalakalaka hotau fonua ni, fiemaʻu ke fai ʻa hono puleʻi lelei pea mo taʻotaʻofi. Koeʻuhi ko ʻene hake ko ia ʻoku ne ʻomai e ngaahi pole, e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fononga mo ia. Konga ia e fakamafola ʻoku tau fononga mo ia ʻi he houa ni, pea mahino pē tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ʻea ʻi he lolotonga ni ʻoku kiʻi māfana. Kiʻi māfana ange ʻa e ʻea he ngaahi ʻaho ni, ka ʻoku kei malava pē ʻo fakakakato pē ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku tau fononga mo ia. ʻI he ngaahi momeniti ko eni, ʻe tūʻuta heni ʻa e meʻa mai ʻa e ʻEiki Sea Fale Alea ʻo Tonga. Pea mei ai leva ki he kau nōpele te nau fakahoko ʻa e folofola tāpuni ʻo e Fale Alea ʻo Tonga ʻi he lolotonga ni. Molumalu ʻaupito pea fakalongo e loto ʻi Fale Alea, koeʻuhi ko e houʻeiki sea pea ʻoku molumalu ia ʻi he anga ko ia ʻetau fononga mai ʻi he houa ko eni, ē. ʻIo, ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻoku ʻi heni foki pea mo e, ko e taha foki e kau mēmipa foʻou ko ia ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Naʻe toki fai hono fakafuakavaʻi fakamuimui taha, ka ko e fakafofonga ko ia ʻo Vavaʻu 14, ʻa Toketā Moʻale ʻOtunuku. Ko e foʻou taha ia he Fale Alea ʻo Tonga. Pea ko ʻene toki fuofua meʻa eni ʻaʻana ʻi ha tāpuni ʻo ha Fale Alea. Hangē ko ia ko hono fakahoko naʻe, ʻi he hili ko ia hono fakafuakavaʻi, pehē foki he ʻEiki Minisitā, ʻoku kei feʻunuʻaki ko ia e houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti, Toketā Siale ʻAkauʻola, ki he Minisitā Moʻui, ko e foʻou ia hono ʻomai ki loto ki he Kapineti ko ia ʻa e Puleʻanga. E Minisitā ko ia ʻo e Moʻui. Ka ʻikai ko e felāveʻi ia ongo foʻi tafaʻaki ko ia. Ko e Minisitā Moʻui, ko e Minisitā Mālōlō e Moʻui, Toketā Saia Piukala, ko ia ia naʻe fakafofonga Vavaʻu 14. ʻA ia ko e foʻi ua foʻou ko ia ʻoku foʻou ko eni ki Fale Alea, ko e ongo foʻi lakanga ia ʻo e fakafofonga ko ia Vavaʻu 14 naʻe ʻi ai. ʻA ia ko e Minisitā Moʻui, fetongi ia ʻe Toketā Siale ʻAkauʻola, pea ko e sea ʻo e fakafofonga ʻo e Vavaʻu 14, ʻoku ʻi ai ʻa Toketā Moʻale ʻOtunuku ai. ʻI he lolotonga ni kuo meʻa pē mo e ʻEiki Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻa e MOI ko Seventeen Toumoʻua, pehē foki he Minisitā ʻo e Leipa, pea ko e fakatauʻaki. Ka ko e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua, meʻa mai. Mo e kalake pule ko ia ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, Gloria Poleʻo. Tuʻu e kotoa e fale ʻo fakaʻapaʻapa ki he meʻa mai ʻa e Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga ʻi he houa ni. ʻA ia kuo meʻa heni ʻa e Sea ʻo e Fale Alea, ʻEiki Nōpele Fakafanua, meʻa heni mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Honourable Huʻakavameiliku, pehē foki ki he houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. ʻA ia ko ʻetau hoko atu leva he taimi ni, ko e talitali ia ke meʻa mai ʻa e kau nōpele ʻe fakahoko ʻa e tō folofola. Ko hangē ko ena ʻosi fakaongo atu, Lord Tagiovao Nukunuka, ko Lord Veʻehala, pea mo Lord Niukapu. Ko e fokotuʻutuʻu ko ē ʻa e polokalama, ko e tatau pē he huufi pea mo e tāpuni e Fale Alea, ko e konga mahuʻinga ʻa e taimi ʻoku fakahoko ai e tō folofola. Ko e ngaahi fekau ʻoku ʻomai ke tau hanga ʻo fakamaʻu ia, ko ʻetau meʻangāue ia ki he fokotuʻutuʻu ʻo e ngāue ʻoku hanga mei muʻa. Hili ko ia ʻa hono fakahoko ʻo e tō folofola mei he kau nōpele, ʻe fakahoko ai ʻa e fase fakafonua Tonga, Pea ka hili ia, ʻe fakahoko leva e lea fakamālō, e meʻa fakamālō, mei he Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Ka ʻoku ou laveʻi pē, ʻoku ou tui pē ko ʻene ʻosi pē ʻa hono fakahoko ko ia ʻo e tō folofola he kau nōpele, hangē kiate au ko Lord Tangi ʻo Vaonukunuka, te ne fakahoko ʻa e lea ko ia ʻi he tāpuni. Pea ko ʻene lava ia, pea fasi fakafonua, pea ʻe ngata ai ʻetau fakamafola, kae toki hoko atu ai pē ʻa e toenga ia ʻo e polokalama ʻa e Fale Alea ʻo Tonga, fakalotofale pē ia ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Meʻa atu ʻa e kau nōpele, pehē foki ki he houʻeiki fakaafe, pea toki fakakakato leva ʻa e konga ko ia ʻo e Fale Alea. ʻA ia ʻoku kau ai pē ʻenau ngaahi fokotuʻutuʻu ki he hoko atu ʻo e ʻasenita ʻo e Fale Alea ʻoku tau hanga ki ai. Kimuʻa mai he nofo mai ko ia ʻa e ngaahi femeʻaʻaki ʻa e Fale Alea ʻo Tonga ʻi he ngaahi uike siʻi ko eni kuo tau sītuʻa mei ai. ʻE mahino pē ʻa e, ka ko e ngaahi ʻasenita mahuʻinga naʻe lolotonga fononga mai ai ʻa e Fale Alea, ʻe tautautefito ki he ngaahi lipooti. Ko e lahi taha ko e ngaahi lipooti ʻaʻahi ʻa e ngaahi vāhenga. ʻA e houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Meimei ko e lahi taha ia ʻi he ʻasenita ko ia naʻe kei fononga mai ai pea mo e Fale Alea ʻo Tonga. Neongo ʻoku, ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku kei toe pē. Ka ʻoku mahino pē e tuʻunga ʻoku ʻi ai e taimi pea mo e ngaahi fatongia ʻoku nau hanga ki ai, ʻe toki fakakakato ia ʻi he toʻu Fale Alea ko eni ka hoko mai. Ka ko e konga mahuʻinga e fononga mai ko ia e Fale Alea, pea hangē pē ko ia naʻa mou meʻa ki ai ʻi he fakaʻosiʻosi mai ko ia e ngaahi femeʻaʻaki e Fale Alea ko eni e toʻu 2023. Naʻe ʻi ai ʻa e taha ʻo e ngaahi makamaile ia, ʻoku foʻou, pea ʻoku kau ia ʻi he foʻou ʻaupito ki he Fale Alea ʻo Tonga. Kae tautautefito ki hono tokangaekina ko ia ʻo e faitoʻo fakataʻefakalao mo e faitoʻo konatapu ʻo hotau fonua ni. Naʻe kau he kaveinga naʻe kiʻi hokohoko pea kiʻi mamafa e tō ki ai e ngaahi femeʻaʻaki ʻi he toʻu Fale Alea ko eni. ʻO iku ʻo tali ai he Fale Alea ʻo Tonga ke sivi pe tesi faitoʻo konatapu ʻa e houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea. Ka heʻikai ke fakamālohiʻi. ʻE fai ʻaki pē ʻenau loto pē ki ai. Ko e taha ia e ngaahi makamaile ia ʻoku foʻou ia he Fale Alea ko eni ʻo Tonga, ʻi he toʻu Fale Alea ko eni kuo tau fononga mai ai. Ko hono tali ko ē ʻe he Fale Alea ke sivi, tesi, faitoʻo konatapu ʻa e houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea. Teʻeki ai ke u hanga ʻo laveʻi pe kuo ʻosi fai, ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, pe mahalo ʻe toki fai atu ʻamui ange. Ka ko e foʻi haʻi ko ē mei mui, heʻikai ke fakamālohiʻi, ē. ʻE fai ʻaki pē hoʻo loto tauʻatāina ʻa e mēmipa ko ē Fale Alea, pe te ke sivi pe ʻikai. Ka ko ia, ka ko e taha ia ʻo e ngaahi meʻa ia ʻoku foʻou ʻaupito ia ʻi he ʻasi mei he Fale Alea ʻo Tonga, mahalo pē ko e tā sīpinga lelei pē ʻa e kau taki ʻo e fonua ke fai ʻaki hano siofi ʻo e taha ngaahi palopalema kuo hake tuʻu ia hotau fonua ni ʻa e faitoʻo konatapu ʻi he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. ʻA ia ko e anga ia ʻetau fononga mai ʻi he Fale Alea ʻo Tonga, tuku kehe ange pē anga maheni ia ʻo e ngaahi femeʻaʻaki he Fale Alea ʻo Tonga. Ka ʻoku ou vakai he taimi ni, ngalingali ʻe vave pē ha taimi, ko e kau nōpele eni te fai hono fakahoko atu e folofola tāpuni, ʻa ia kuo tuʻu e Fale Alea ki ʻolunga, ʻa e houʻeiki mēmipa, sea pea mo e houʻeiki mēmipa kae meʻa mai ʻa e kau nōpele ko Niukapu, ko Lord Tangi, pea mo Nōpele Veʻehala. Ki he fakahoko mai ʻa e folofola tāpuni. Lord Tangi ʻo Vaonukunuka. ʻOku ou tuku ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi heʻene tataki ʻo tau toe aʻusia ʻa e ʻaho ko eni. ʻOku laumālie lelei ʻa e Sea ʻo e Fale Alea, ʻEiki Palēmia, mo e kau Minisitā ʻo e Kapineti, kau fakafofonga ʻo e houʻeiki nōpele, pea pehē ki he kau fakafofonga ʻo e kakai. Taliui ʻo e ngāue. ʻOku taliui ʻa e puleʻanga ki he kakai naʻa nau fili kinautolu, pea ki he Fale Alea. Ko e fatongia ʻo e Fale Alea ke nau muimuiʻi ʻa e anga hono ngāueʻaki mo e ʻalunga ʻo e paʻanga tukuhau ʻa e fonua ʻo fakatatau ki he lao. ʻOku ʻikai ke feʻunga ʻa e muimui pē ki he tataki ʻe he puleʻanga ʻa e Fale Alea, ka ʻoku totonu ke tokonaki mo e founga ki hono fakamoleki ʻo e paʻanga tānaki he tukuhau. Naʻe fakapotopoto pē hono ngāueʻaki ʻo e paʻanga, ʻoku ʻaonga nai hono ngāueʻaki ki he kakai ʻo e fonua? Ko e ʻata ki tuʻa ʻa e ngāue. ʻOku ʻi ai ʻa e fatongia ʻo e puleʻanga ke ʻata ki tuʻa, pea ʻi he founga ʻenau fakalele ʻa e ngaahi pisinisi ʻa e puleʻanga ʻaki ʻa e paʻanga tukuhau. Kuo pau ke sivi e felākaki kotoa. Ko ia ko e fehuʻi, ʻoku ngāue nai ʻa e Komisoni ki hono Tauʻi ʻo e Faihala pea mo e ʻOmipatimeni? ʻOku ngāueʻaki ke ʻatā ki he tangataʻi fonua kotoa? Ko e kautaha pisinisi fakatāutaha. Ko e puleʻanga ke nofo ki hono fatongia ke levaʻi ʻene ngaahi ngāue, kae ʻikai ke hū mai ia ʻo pisinisi. ʻI he taimi ni, ʻoku feinga e puleʻanga ke fālute ʻa e kotoa e ʻū meʻa ʻi he fonua. Pea ʻoku fehangahangai ia mo e naʻinaʻi naʻe tuku mai ʻe he ngaahi fonua tokoni mai ki he ngāue fakalakalaka. Ko e meʻa kuo hoko, kuo tuʻu maʻu ʻa e meʻa kotoa, koeʻuhi kuo ʻikai ha paʻanga ke fakakakato ʻaki ʻa e ngāue kotoa ke fai. Ko e fehuʻi, ko e tuʻunga ko eni ʻoku ʻaonga ki he fonua? Tuku ki he sekitoa tāutaha ke ne fakalele e ngaahi ngāue te ne lava. Ko e fakatātā lelei taha, ko e poate ki he ʻuhila. ʻA ia ʻoku tau kei tatali ki ai, ke toe holo ange ʻa e fakamole ki he maʻuʻanga ʻuhila, ʻo fakatatau ki he tukupā naʻe fakahā ʻi he taimi naʻe fakahoko ai ʻe he puleʻanga hono fakalele mei he pisinisi fakatāutaha. Ko e hā ʻoku fakalele fakapulipuli ai ʻe he puleʻanga e kautaha vakapuna, kae ʻikai ke ʻomi ʻa e kau maʻu fakaʻilonga taukei ʻi he malaʻe ʻo e folau vakapuna? ʻIkai ko e tokolahi ʻo e kau fakafofonga mo e Kapineti naʻe ʻikai ke nau tali ke fakapaʻanga e kautaha vakapuna ʻi he ngaahi puleʻanga kimuʻa. Ko e faitoʻo konatapu. Neongo ʻa e tukupā ke tauʻi ʻa e mafola ʻa e faitoʻo konatapu, ka ʻoku tau kei tofanga pē ʻi he faingataʻa ni. Ko ia, ʻoku tau fefaʻuhi pē mo ia, he ʻoku fakavahaʻapuleʻanga hono fakamāketi mo hono ngaahi, ʻa ia Ko ʻetau fononga ki fē ʻi he meʻa ni. ʻOku totonu ke hilifaki ʻa e tautea mamafa taha kiate kinautolu ʻoku nau ʻi he malaʻe ʻo e faitoʻo konatapu, he kuo moʻutāmakia ai ʻetau fānau, ko e kahaʻu hotau fonua. ʻOku kei toʻo maʻamaʻa pē ʻe he kau Fale Alea ʻa e kaveinga mafatukituki ko eni. ʻOku hangē pē ʻa e faitoʻo konatapu ko e feliliuaki ʻo e ʻea. Ko e ongo fili lahi ia ki heʻetau fānau mo ʻetau moʻui. ʻOku malava ke tau fakangata ʻa e faitoʻo konatapu ʻi he taimi ni. ʻOfa atu, Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga. Ko hono fakahoko atu ia ʻo e tō folofola tāpuni ʻo e tau Fale Alea ko ia ʻo e 2023. Tau kau fakataha he fakamafola ʻo e houa ni, pea mei he Fale Alea ʻo Tonga ʻi loto Nukuʻalofa ʻi Tofoa, ʻe fakamālō lahi atu ai pē ke tau kei kau fakataha mai he fakamafola hangatonu ʻo e kakato ia ʻo e tō folofola ʻo e tāpuni ʻo e Fale Alea. Fakahoko atu ia ʻe Loʻotangi Vaonukunuka, pehē foki ʻa Nōpele Veʻehala pea mo Nōpele Niukapu. Kuo meʻa atu ʻa e kau nōpele, pea ʻe toki fakahoko foki ʻa e meʻa fakamālō ʻe he Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ʻe ʻEiki Nōpele Fakafanua, ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku tau ʻi ai. Kae kehe, ko e kakato ia. Tau kau fakataha atu ʻi he fakamafola ʻo e houa ni, ʻi heni pea mo e 87.5 FM, ko ʻetau live stream ʻa e Broadcom FM 87.5 mei he Fale Alea ʻo Tonga. Fai fatongia atu mei heni ko Uepi Lea Junior, Fuatalevu Tuʻifua, Lisiate Tohi, mo Aumelie Lau Manu, mou meʻa ā.